Duaning mapamit mangkin polih paica Déwa Hyang Dwiné, sané putih paica Déwa Hyang Lanang, sané kuning istri. Malih pidan nyineb nyimpes icané mapendem ring pungkur palinggih Déwa Hyang ring udi pertiwi. Karyanang paling kedih kuanggén kalih, daging nah bolong selat kéténg selat kuku. Mangkin ancapang tangan puyung ring ajeng tampakané, pamitang paicané Betara malih sami saking negara. Inggih nunas sugra nampa duka Betara Brak Tangkil saking negara puniki mamitang, Déwa Hyang Kepun, Lanang Istri Lanang Wadon. Suwecira Betara Dalem Puri, Betara Brahma Prajapati, Betara Siti Kongan Tegal Angin Mangan Tari Cariga, Betara Tegal Panang Sarang Yasmi Narya. Duaning sampun kapendak tusun malinggih ring tapakanipun, nunas pamargi pamuput sané becik dumugi rahayu, rahajeng sami sareng sami. Om Sriyam Bhawantu Sukham Bhawantu Purna. Nggih, sané mangda lanang sané istri. Lanang. Nggih, sané istri. Malih jebos usan matirta natap beras. Usan natap beras mapurwa ping tiga ngantekang manten ring ajeng puput. Nénten malih ngaturang jinah panebus. Nika sampun ten nggih, sampun puput ring salaran duéné. Nggih. Nggih. Yén bang kangin. Kami pisan wayah iriki pegat penasaran kari cerita. Sampun kependak kepimpin.